Паян Хусан хулинче ҫӗршыври хӑрушсӑрлӑх канашӗн секретарӗ Николай Патрушев тата Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗн полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич пӗрлехи канашлу ирттернӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Ларӑва пухӑннисем терроризмпа экстремизм ҫулне пӳлмелли майсене, саккунсӑр миграципе кӗрешессине сӳтсе явнӑ. Терроризм, хаярлӑх, пусмӑрлӑх тата хӑрату. Николай Патрушев палӑртнӑ тӑрӑх, хӑшӗ-пӗри пысӑк укҫаллӑ пулас тесе террорла организацисене кӗрет. Шӑпах вӗсем обществӑшӑн пысӑк хӑрушлӑх ҫуратаҫҫӗ. Ҫынсем тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитересси те часах. Ҫавӑнпа та регионсенче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ӗҫе вӑйлатмалла.